Kanchi wall plate adagi tin asigi pareng loi loi food muki pareng si ceiling ki matak makai ni usi loi hai sunglem lemdrei masada pa aur be pitu ka tan tin ha hai mai ta tin ya rồi loi hai mai di ti cha yum mai si manungdagi chak pahorokpani masi karaidagi karamaina torokpano haibasu masi gyalman ama tadre masida chakri ka mari si almost chakre masida leiba u sangbu de ka kogi kangthon adagi akogi kangkhan na chingba samna loina chakre upu sangbu aduga masida masada pa auriba fidu nataba imung sida kariguma ama hogale maudre masida paisa nungsa khara sudum yaure aduga document sing loina chakre firon any imunggi darkar go pot kunung mak loina mak chakre masada seloriba fidu khak natana kayumda lemhaudre am nungai babna mayam matam chana lengbirakna mayam ne am wana hona dana yumsi kannabu hona ki advocate matam chana yore adugo law matam da makoi thabak mafam marang khangna tawde mo kaigumam ta tawram dana moi adum hangi meeting yade kote haibune chimba masimadi matungda maihau law ngau lakpa masigum masida fire brigade ha report sidi masi soidanaba adaga mi singsi personnel singsi yamna section na thabak tawbinaba masimadi ai appeal tawjari aduga hojik leiriba potsi imung asida mathakki saruk makhai samna u makhong tin ade kanchi na chingba samna langsing almost kariguma amata yumsigi sidinaba yadabagi thakta leire mai ti wa gini da ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂ ꯊꯝꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯎ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯏ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯡꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕ na paisa khara ta chapo khara sahara sapni khara godrej chai mathak ti loi chai kem gari gari nate mangara thi ko na urama paisa do ngara di lei bune ba kamata ta to sa di lei ta lo ho da mo adu neba hango paisa to kap che paisa to da mata mata sa hango kap che chegai khibe do video ahun je manung de lei pumchak cha me makai ju am do man do makai sa paisa ti phang re asi phau re paisa asi phau re kanchi wall plate adagi tin asigi pareng loi loi food muki pareng si ceiling ki matak makai ni usi loi hai sunglem lemdrei masada pa aur be pitu ka tan tin ha hai mai ta tin ya rồi loi hai mai di ti cha mai arang ba ko te nam te do Kalau ini kau main tahu itu. Wah,